La brisa cálida de finales de verano corría con suavidad entre los olivos del campo. No era raro que en las noches despejadas los chicos del pueblo se reunieran fuera, cerca del viejo mirador, con una guitarra en mano y latas de cerveza compartidas como confesiones. Pero aquella noche no era una de esas. No había grupo, ni ruido, ni carcajadas. Solo estaban ellos dos, Iván y Mateo. Desde pequeños habían sido inseparables, el tipo de amigos que sabían lo que el otro pensaba con una sola mirada. Pero algo, sin que nadie lo dijera en voz alta, había empezado a cambiar desde el último verano. Iván volvió de la ciudad más delgado, más callado, su piel más pálida, su mirada más densa. Mateo no preguntó, porque sabía que Iván solo hablaba cuando el silencio era lo suficientemente íntimo como para sostener sus secretos. Esa noche era así. El campo, la tierra cálida bajo la manta, y las estrellas tan cercanas que parecían respirar. Habían subido hasta el cerro juntos, como siempre, sin plan, sin prisa, solo para ver el cielo. Pero Mateo sentía un hormigueo raro en el pecho, algo que no era del todo inquietud ni del todo deseo. Un latido bajo la piel cada vez que Iván se acercaba demasiado, cada vez que la risa de Iván se perdía en el aire y su mirada se quedaba quieta sobre él por un segundo más de lo normal. Mateo no sabía cómo empezó. Quizás fue el roce de sus rodillas bajo la manta. Tal vez fue la forma en que Iván le ofreció una cerveza sin dejar de mirar su boca. Lo cierto es que desde que se sentaron ahí, algo vibraba entre ellos, invisible, pero indiscutible. ¿Te acuerdas cuando subíamos aquí de críos y decíamos que las estrellas eran agujeros en el cielo? Dijo Iván con voz suave, sin mirarlo. Y que detrás estaba Dios espiando, sonrió Mateo, girando apenas el rostro para verlo. Ahora no sé si creo en Dios, dijo Iván, y su voz tenía una textura distinta, como si cada palabra arrastrara consigo un peso que no quería dejar caer aún. El silencio se volvió cómplice, como un abrigo tejido con recuerdos. Las ramas de los olivos crujían a lo lejos, y un búho soltó su canto solitario. Iván se reclinó hacia atrás, apoyando los codos sobre la manta, y Mateo lo imitó, aunque sin relajarse del todo. Sentía el calor de Iván a centímetros de su cuerpo, y su respiración, pausada, apenas alteraba la quietud de la noche. «Me gusta este sitio», murmuró Iván. «Es como si aquí no hiciera falta decir nada, como si todo se entendiera igual». Mateo tragó saliva. Había algo en la voz de Iván, en la forma en que no lo miraba, pero lo tocaba sin tocarlo, que le encendía la piel. Quería preguntarle qué era lo que lo tenía tan distinto desde que volvió, pero temía que la respuesta no se dijera con palabras. Temía, sobre todo, que ya lo supiera. Iván giró el rostro hacia él, sus ojos oscuros brillando apenas bajo la luz de las estrellas. «¿Nunca has sentido algo que no podías decir en voz alta?», preguntó con una quietud casi dolorosa. El corazón de Mateo se sacudió. «Sí», respondió, apenas un susurro. Los ojos de Iván bajaron a sus labios un segundo eterno. «Yo también». El mundo pareció detenerse. El murmullo del viento desapareció. Solo estaban ellos. Solo existía esa línea invisible que los separaba, esa línea que ya no sabía si quería mantener. Iván no se acercó más. Solo se quedó ahí, esperando, como si supiera que no hacía falta, como si supiera que Mateo ya no podía fingir que no entendía. Entonces Mateo alargó la mano, sin pensar, sin decidir. Simplemente la posó sobre la de Iván, y fue como si una chispa invisible recorriera ambos cuerpos. Iván no se movió, pero sus dedos se cerraron suavemente sobre los de Mateo, y el contacto fue tan íntimo, tan sencillo, tan lleno de significado, que el pecho de Mateo se contrajo. «¿Esto está bien?», preguntó él, con la voz más baja que el viento. Iván no respondió con palabras,
Solo deslizó su pulgar sobre la piel de Mateo, con una lentitud que parecía un lenguaje secreto. La tensión entre ellos se volvió tangible, como una cuerda tensa que amenazaba con romperse si alguno respiraba muy fuerte. Y aún así, ninguno la soltó. Se quedaron así, en ese gesto, en ese roce, sabiendo que habían cruzado una línea que no tenía nombre, pero sí peso. Una estrella fugaz cortó el cielo en silencio, y por primera vez en años, Mateo no pidió un deseo, porque lo que deseaba ya lo tenía en la mano. Iván soltó una risa suave, casi rota, y bajó la mirada. Tenía miedo de que si te tocaba, todo cambiara. Mateo lo miró, con los ojos ardidos de emoción contenida. Ya cambió, pero no sé si para mal. Iván levantó la vista. Su rostro, bañado por la luz tenue del cielo, mostraba una ternura que Mateo nunca había visto. Una ternura que lo desgarró un poco, porque era honesta, y también porque era deseo. Se acercaron. No fue rápido, no fue torpe, fue inevitable. Sus frentes se tocaron primero, luego sus narices. Los labios estaban a un aliento de distancia, pero no se besaron. No aún. Solo se miraron, tan cerca que podían sentir el temblor en la respiración del otro. «No quiero perder esto», dijo Iván. «No lo vas a perder», susurró Mateo. Y entonces, por fin, se besaron. Fue un beso lento, suave, apenas un roce que más que tocar. Prometía. Sus labios se buscaron como quien se ha estado esperando durante años. Y cuando se separaron, aún con los ojos cerrados, aún temblando por dentro, supieron que no podían volver atrás. No dijeron nada más. No hacía falta. Solo se abrazaron, bajo las estrellas, con los cuerpos apretados, con los corazones acelerados, con la certeza de que el mundo acababa de cambiar. Y por primera vez no tenían miedo. El sol ya se había ocultado del todo, dejando un cielo azul profundo cuajado de luces silenciosas. La noche se volvió más densa, más íntima, como si el mundo se hubiera reducido al espacio que ocupaban ellos dos, recostados bajo la manta extendida sobre la hierba tibia. El beso aún palpitaba en los labios de Mateo, como un eco que se negaba a morir. No era solo la sensación física, sino todo lo que lo acompañaba. El estremecimiento en el pecho, el calor que se había extendido desde el estómago hasta las yemas de los dedos, la vibración en los músculos como si algo latiera debajo de la piel. Iván tenía los ojos cerrados. Su perfil, recortado contra el cielo, parecía más sereno de lo que Mateo recordaba haberle visto en meses, como si besarle lo hubiera soltado de algo que lo ataba, o tal vez era él quien había estado atado sin saberlo. Mateo no dijo nada, no sabía cómo nombrar lo que sentía. Solo giró levemente el cuerpo hacia Iván, permitiendo que sus hombros se rozaran bajo la manta. Era un contacto casi insignificante, pero que los cuerpos recibieron como un grito. Iván abrió los ojos y se quedó mirándolo, no con urgencia ni ansiedad. Había algo en su mirada, una mezcla de ternura, incredulidad y deseo contenido, que hizo que Mateo tragara saliva. «¿Estás bien?», susurró Iván, casi como si tuviera miedo de romper la calma. Mateo asintió, pero después dudó y añadió: «Estoy sintiendo cosas que no esperaba, pero no quiero detenerlas». Iván sonrió de lado, y esa sonrisa bastó para encenderle las mejillas. «Yo tampoco». Hubo un momento de silencio denso. La noche parecía contener la respiración con ellos. Sus cuerpos estaban tan cerca que el calor de uno se mezclaba con el otro. La mano de Iván se deslizó suavemente por la manta, buscando de nuevo la de Mateo, como si no pudiera soportar no tener ese contacto. Sus dedos se entrelazaron con naturalidad, y al hacerlo, Mateo cerró los ojos, sintiendo cómo la electricidad le recorría los nervios. «¿Por qué me mirabas así antes?», preguntó él, sin abrir los ojos. «Hace semanas que te noto raro. No quería preguntar, pero siempre estabas ahí, mirándome cuando pensabas que no te veía». Iván no respondió enseguida.
Se incorporó un poco, apoyando un codo, y lo observó con una intensidad que le erizó la piel. «Porque no sabía si esto», dijo, apretando su mano. «Era solo mío. Pensé que era yo el único que lo sentía, y tenía miedo de perderte si lo decía, si lo dejaba ver». Mateo abrió los ojos. Había algo en la forma en que Iván hablaba que le atravesaba el pecho. Le parecía imposible que no lo hubiera notado antes, pero ahora todo encajaba. Cada mirada sostenida, cada silencio incómodo, cada roce que se prolongaba un segundo más de lo necesario. «No era solo tuyo», dijo él, pero no lo entendía. Me costó aceptarlo. Me decía que era solo cariño de amigos, que se me pasaría, que no podía ser. Iván se inclinó un poco más. El movimiento fue lento, contenido, pero su proximidad lo hizo estremecer. Sus narices casi se rozaban otra vez. Mateo sintió el calor del aliento de Iván y cerró los ojos, como si el mundo girara demasiado rápido. «¿Y ahora?», preguntó Iván. «Ahora no quiero que se pase nunca». La respuesta fue un susurro quebrado, y antes de que el silencio pudiera instalarse, los labios de Iván encontraron los suyos de nuevo, más seguros, más demandantes, y esta vez Mateo respondió con todo su cuerpo. El beso se volvió más profundo, como si no solo fueran sus bocas las que se reconocieran, sino también todo lo que habían callado durante años. Los dedos de Iván se deslizaron por la nuca de Mateo, acariciando la piel con una delicadeza que contrastaba con la tensión de su respiración. Mateo sintió que su espalda se arqueaba ligeramente, buscando más contacto, más calor. Se separaron apenas para respirar, pero sus frentes permanecieron juntas, las manos aún unidas, los pechos subiendo y bajando con dificultad. «No pensé que esto pasaría», susurró Iván. «No así, no contigo». «¿Y te arrepientes de sentir esto por ti?». Iván negó, cerrando los ojos. «Me asusta, pero no me arrepiento». El viento trajo consigo un soplo más fresco, y ambos se acurrucaron un poco más bajo la manta. Ahora estaban uno frente al otro, con las piernas entrelazadas casi sin darse cuenta, las manos todavía unidas, y los rostros apenas a centímetros. La conversación se volvió susurros, pausas, miradas que decían más que las palabras. Mateo se sorprendió de cuánto deseaba que Iván lo tocara otra vez, no por impulso, sino por necesidad. Cada pequeño roce era una descarga, un lenguaje nuevo que recién estaban aprendiendo. «¿Puedo?», empezó Iván, llevando la mano lentamente al rostro de Mateo. «Sí», susurró él, sin preguntar siquiera qué iba a hacer. Iván acarició su mejilla con los dedos, bajando por la línea de la mandíbula hasta el cuello. El tacto era tan suave que le hizo cerrar los ojos otra vez, entregado. Cada caricia era un mapa de sensaciones que no sabía que existían. Su cuerpo reaccionaba con estremecimientos, con respiraciones entrecortadas, con una calidez que parecía salirle desde el centro del pecho. Mateo llevó su mano libre al pecho de Iván, sobre la tela de la camiseta. Sintió los latidos fuertes, desacompasados, igual que los suyos. Se quedaron así, tocándose apenas, reconociéndose desde lo más profundo del silencio. «¿Y si esto lo cambia todo?», preguntó Iván. «Entonces que lo cambie», respondió Mateo. «Porque yo ya no puedo volver a fingir que no quiero esto». Los ojos de Iván brillaban, no solo por las estrellas, sino por algo más hondo. Una emoción que temblaba, viva, en su mirada. Se inclinó otra vez y besó a Mateo más despacio, como si sellara una promesa muda. Esta vez, el beso fue largo, un roce de labios que se extendió en el tiempo, que decía: «Estoy aquí, te siento, no me voy a ir». Cuando por fin se separaron, se quedaron abrazados, los cuerpos entrelazados como raíces nuevas,
que no sabían aún dónde crecer. La manta los cubría, pero era su calor el que los mantenía unidos. El cielo arriba seguía brillando, impasible, pero el mundo había cambiado. Ninguno habló más esa noche. Se quedaron en silencio, escuchando la respiración del otro, el sonido de sus propios corazones y la promesa secreta de que aquello era solo el comienzo. A la mañana siguiente, el sol apenas había comenzado a teñir el cielo de tonos naranjas cuando Mateo abrió los ojos. Tardó unos segundos en recordar dónde estaba y con quién. El cuerpo cálido y adormecido de Iván seguía junto al suyo, cubierto por la misma manta que los había arropado durante la noche. El aire era fresco, cargado con el aroma de la tierra húmeda y el rocío. Todo a su alrededor parecía detenido, como si el universo estuviera dándoles ese instante para sí solos, sin el ruido de la realidad. Iván aún dormía, de costado, el rostro tranquilo y relajado. Una de sus manos seguía enredada con la de Mateo, como si incluso dormido temiera soltarlo. Mateo lo observó en silencio. Sus facciones eran más suaves sin la tensión habitual, y una ternura se le derramó por el pecho como una marea lenta, cálida. Hubo un momento en que pensó en levantarse, en romper el hechizo antes de que doliera demasiado, pero no lo hizo. En cambio, apretó los dedos de Iván con suavidad. Este frunció levemente el ceño y, sin abrir los ojos, susurró. ¿Ya es de día? Sí, pero aún no hace falta moverse. Iván sonrió sin mirar. Fue una sonrisa de esas que nacen del alma, una que Mateo sintió primero en su pecho antes que en su rostro. Se quedaron tumbados unos minutos más, en un silencio lleno de todo lo que no hacía falta decir. Pero el tiempo, como siempre, siguió su curso. Cuando finalmente se sentaron para recoger la manta, Iván se quedó quieto, mirando el horizonte. ¿Y ahora qué?, preguntó, sin mirarlo. Mateo no respondió de inmediato. Sabía lo que Iván quería decir. No era una pregunta casual. Era el comienzo de todo lo que vendría después. Lo que habían compartido bajo las estrellas no podía quedarse solo allí arriba. El día los reclamaba. Las dudas, los miedos, la vida cotidiana. No lo sé, respondió honestamente. Pero no quiero que finjamos que no pasó. Iván asintió, aún sin mirarlo. Pero Mateo notó cómo sus hombros se relajaban, como si esa sola frase fuera todo lo que necesitaba escuchar. Los días que siguieron estuvieron marcados por una tensión distinta. No era incómoda, pero sí delicada, como si caminaban sobre una cuerda invisible, intentando no romper el equilibrio que habían construido en una noche. No hablaron más del tema, no directamente, pero todo lo que hacían lo decía por ellos. Miradas que se detenían demasiado tiempo, silencios en los que el aire se volvía denso, cargado de pensamientos no pronunciados, y roces, accidentales o no, que provocaban escalofríos y una punzada en el pecho. Mateo pensó que lo más difícil sería enfrentarse a la rutina sin que nada de eso cambiara. Pero lo más difícil fue contenerse. Cada vez que Iván se acercaba a él, cada vez que reía, que lo miraba con esos ojos que ahora no podía olvidar, su cuerpo respondía con una intensidad que lo sorprendía. Una tarde, mientras caminaban juntos por un sendero del bosque, Iván se detuvo sin previo aviso. «No puedo seguir actuando como si nada», dijo, mirándolo con una mezcla de frustración y deseo. Mateo se detuvo también. Su pecho se tensó. «Yo tampoco». Iván se acercó, despacio, como si tuviera miedo de lo que venía, pero incapaz de detenerse. Cuando estuvo lo suficientemente cerca como para sentir su aliento, alzó la mano y le acarició la mejilla con una ternura que le arrancó el aire. «¿Te das cuenta de lo que me haces sentir cuando me miras así?» Mateo bajó la mirada, abrumado por la intensidad del momento. «Me cuesta respirar cuando estás cerca», confesó, como si todo dentro de mí se activara, como si nada más importara. Iván se mordió el labio.
Su pulgar seguía acariciándole la piel con lentitud. A veces pienso que llevo más tiempo deseándote del que estoy dispuesto a admitir. El mundo pareció tambalearse bajo sus pies. Mateo levantó la mirada y lo enfrentó. El corazón le latía en la garganta, pero no quería esconderse. Dímelo otra vez. ¿Qué? Lo que acabas de decir. Iván sonrió, ladeando apenas la cabeza, y bajó la mano a su cuello. Su pulgar rozó la base de su mandíbula mientras su mirada se volvía más intensa. «¿Qué te deseo?», repitió, más firme esta vez. «Desde antes de entenderlo, desde mucho antes de que me atreviera a pensarlo». Mateo dio un paso adelante, apenas uno, pero suficiente para que sus pechos se rozaran. Sus respiraciones se mezclaron. La tensión entre ambos era tan poderosa, tan eléctrica, que parecía envolverlo todo. «Bésame», susurró él, con la voz entrecortada. Y entonces Iván lo hizo, pero no como la noche bajo las estrellas. Este beso fue más crudo, más intenso. No había contención, ni duda, solo la necesidad de tocarse, de sentirse, de reconocerse como lo que ya eran. Iván lo abrazó con fuerza, y Mateo sintió que su cuerpo se fundía con el suyo. Las manos de Iván lo rodeaban como si temiera perderlo, como si necesitara asegurarse de que era real. Y Mateo respondió con la misma urgencia, aferrándose a él como quien encuentra un refugio después de la tormenta. El bosque, el cielo, todo desapareció. Solo estaban ellos dos, sus bocas, sus cuerpos, el calor que fluía de uno al otro con una desesperación suave, hermosa. Cuando se separaron, los labios hinchados, las mejillas encendidas y el corazón latiendo como un tambor, Iván se quedó con la frente apoyada en la de Mateo. «Esto ya no es una posibilidad», susurró. «Es una realidad». Mateo sonrió, con los ojos cerrados. «Y no quiero huir de ella». La brisa acarició sus rostros, pero el calor no se fue. Permaneció allí, entre sus cuerpos, entre sus miradas, entre todo lo que aún no habían dicho, pero que ya vivía dentro de ellos. Y por primera vez, el futuro no parecía una amenaza. Parecía una promesa. La tarde se deshizo en un oro pálido mientras caminaban de vuelta, en silencio. No hacía falta hablar. Después de aquel beso en medio del bosque, algo había cambiado. No solo entre ellos, sino dentro de cada uno. Como si el cuerpo hubiera encontrado, por fin, la forma de decir lo que las palabras habían sido incapaces de articular durante años. Esa noche, Mateo no pudo dormir. Daba vueltas en la cama, sintiendo aún la presión de los labios de Iván sobre los suyos, la calidez de sus manos sujetándolo por la espalda, el eco de su respiración agitada mezclada con la suya. Todo seguía latiendo en su piel, como si aún estuviera allí, fundido con él, aunque la realidad dijera lo contrario. Se levantó. La casa estaba en silencio. Los padres dormían, la calle vacía, las ventanas oscuras. Pero en la del fondo, donde Iván dormía cuando se quedaba en su casa, había un leve resplandor. Una luz tenue, amarilla, derramándose tímida sobre la fachada. Mateo no dudó. Cruzó el pasillo, descalzo, el corazón golpeándole el pecho con cada paso. Dudó frente a la puerta un instante. Su mano temblaba cuando levantó los nudillos para llamar, pero no llegó a hacerlo. La puerta se abrió sola. Iván estaba allí, de pie, en camiseta y pantalón de algodón, como si lo hubiera estado esperando. Sus ojos se encontraron en un silencio espeso, lleno de electricidad. No intercambiaron una sola palabra. No hacía falta. Iván se hizo a un lado, y Mateo entró. La habitación olía a ropa limpia, a madera vieja y a algo más. A él. La cama estaba desordenada, como si tampoco hubiera podido dormir. Iván cerró la puerta con cuidado, y cuando se giró hacia él, Mateo sintió que el aire se volvía denso, vibrante, expectante. «No podía dejar de pensar en ti», dijo Iván, la voz ronca, susurrada. «Yo tampoco», respondió Mateo. Iván se acercó despacio,
como si cada paso fuera una decisión, una confesión. Cuando estuvo frente a él, alzó la mano con suavidad y le acarició el rostro con los dedos. Mateo se estremeció. El calor de ese simple gesto lo dejó sin aliento. «No sé qué está pasando con nosotros», dijo Iván, bajando la mirada un instante. «Solo sé que no quiero que se acabe». Mateo le sostuvo el rostro con ambas manos. Su tacto fue firme, tierno. Sus pulgares rozaron las mejillas de Iván, y por un momento se quedaron así, respirando el mismo aire. «No se va a acabar, no si seguimos aquí, no si no fingimos». Iván lo besó. Fue un beso lento, tan íntimo que le hizo doler el pecho. No tenía urgencia, pero sí necesidad. Era como si cada segundo juntos fuera una forma de aprenderse, de memorizarse, de construir un lenguaje propio en el roce de los labios, en la presión de las bocas que se reconocen sin apuro. Las manos se buscaron, los cuerpos se acercaron, las respiraciones se entrecortaron. Mateo sintió cómo los dedos de Iván se deslizaban por sus brazos, apenas rozando la piel, provocándole un estremecimiento que le recorrió todo el cuerpo. Cada roce era como una chispa eléctrica, encendiendo partes de sí que nunca había sentido tan vivas. Se tumbaron juntos, sobre la cama, sin quitarse la ropa. No hacía falta. El calor que había entre ellos era suficiente. Mateo se acurrucó contra el pecho de Iván, su cabeza apoyada justo debajo de su barbilla. Iván rodeó su cintura con un brazo, atrayéndolo con un suspiro. La calma que sintió fue abrumadora, como si, por fin, hubiera encontrado su lugar en el mundo, no en un sitio, sino en un cuerpo, en una respiración. «Siempre quise esto», susurró Iván, con los labios rozando su cabello. «Pero no sabía que lo quería contigo. No me atrevía ni a imaginarlo». Mateo alzó el rostro y lo miró, con los ojos brillantes. «Yo tampoco, pero ahora no quiero otra cosa». El silencio volvió a envolverlos, esta vez como una manta suave. Las manos exploraron con cuidado, sin prisa. Un roce de espalda, un roce en el cuello, los dedos jugando entre el cabello, respiraciones acompasadas, el pecho de uno subiendo con el del otro. Iván acarició con la yema de los dedos la línea de la clavícula de Mateo, y luego bajó lentamente por su brazo, hasta entrelazar sus dedos con los suyos. «¿Tienes miedo?», preguntó Iván, sin moverse. Mateo no respondió enseguida. Sintió que la pregunta lo atravesaba, no por lo que implicaba, sino por lo que escondía. ¿Tenía miedo? Sí, pero no de lo que sentía. «Solo de perder esto», dijo finalmente. Iván apretó su mano. «Entonces, no lo soltemos». Sus ojos se encontraron en la penumbra, y en esa mirada, Mateo supo que había cruzado un umbral del que ya no había regreso. Pero no quería volver, no después de haber sentido la piel de Iván arder contra la suya, no después de haber probado sus besos, sus silencios, su verdad desnuda. La noche transcurrió entre susurros y caricias suaves, con el tiempo suspendido en el roce de los cuerpos que se descubren sin palabras. No hubo promesas, solo miradas, solo manos que se aferraban, solo el calor compartido en una cama que, por fin, parecía tener espacio para ambos. Y cuando el sueño los venció, abrazados, con los latidos acompasados y el aliento entrelazado, Mateo pensó que nada en el mundo se sentía tan real como eso. Ni el miedo, ni la incertidumbre, ni siquiera las estrellas. La luz de la mañana se filtraba por entre las rendijas de la persiana, dibujando líneas doradas sobre la piel de ambos. Mateo fue el primero en despertar. El cuerpo de Iván seguía pegado al suyo, tibio, respirando con una paz que contrastaba con todo lo que él sentía en ese momento. No era miedo, no exactamente. Era el vértigo del después, de haber cruzado un umbral emocional del que ya no se podía volver, de haberse entregado a algo tan profundo y tan cierto que por primera vez
Sentía que el corazón ya no le pertenecía del todo. Se giró despacio, aún con la cabeza en la almohada, y lo miró. Iván dormía de lado, el brazo rodeando su cintura, el rostro relajado. Había algo en la forma en que sus labios se entreabrían al respirar que le provocaba una ternura insoportable. Mateo alzó una mano y acarició con suavidad su mejilla, como si aún no creyera que podía hacerlo sin esconderse. Iván abrió los ojos lentamente, como si hubiera sentido el roce incluso dormido. Tardó un par de segundos en enfocarlo, y cuando lo hizo, sonrió. «Buenos días». «Buenos días», susurró Mateo, su voz temblando ligeramente por la emoción contenida. Se quedaron mirándose, sin moverse, en ese instante suspendido que aún no pertenecía del todo al día. Y luego, sin avisar, Iván se inclinó y lo besó. Fue un beso tranquilo, sin urgencia. Un beso de pertenencia, de confirmación. Cuando se separaron, Iván apoyó la frente en la de Mateo, y ambos cerraron los ojos. «¿Te das cuenta de lo que significa esto?», preguntó Iván, con voz suave. «No podemos deshacerlo. No podemos fingir». Mateo abrió los ojos, con el pecho latiendo fuerte. «No quiero fingir. Nunca más». Iván sonrió. «Yo tampoco». Pasaron el resto de la mañana juntos. Salieron a caminar por el sendero que daba al campo, lejos de miradas, lejos de preguntas. El aire estaba perfumado por el aroma de las flores silvestres, y el sol caía sobre ellos con una calidez serena. No necesitaban hablar. Se tomaban de la mano sin pensarlo, como si el gesto hubiera estado esperando años para hacerse costumbre. Cada vez que Iván lo miraba, Mateo sentía que se desarmaba un poco más, no por debilidad, sino por el tipo de rendición que solo se da cuando uno se sabe a salvo. Cuando regresaron, ya en la tarde, la realidad empezó a insinuarse de nuevo. La posibilidad de que alguien notara lo que ocurría, las preguntas, las dudas, el miedo al juicio. Pero cuando estuvieron a solas en la habitación, con la puerta cerrada y el mundo una vez más fuera de alcance, Iván lo miró con una intensidad distinta. «Tengo algo que decirte», dijo, sin moverse del marco de la puerta. Mateo se incorporó en la cama. «Dime». Iván dio un paso al frente, luego otro, y otro más, hasta quedar frente a él, con la mirada fija, decidida, cargada de algo que llevaba tiempo guardando. «No es solo atracción», dijo. «No es solo deseo. No es solo esa noche bajo las estrellas. Es más que eso». Mateo sintió que el aire se le cortaba en la garganta. «Iván». Pero Iván alzó una mano y se sentó junto a él. «Me gustas desde hace años», dijo, despacio, sin temblar. «Pero me mentí. Me convencí de que era solo cariño, que no podía ser otra cosa. Y luego volviste de la ciudad, y todo lo que no quise ver se volvió imposible de ocultar». Mateo bajó la mirada. Su pecho temblaba. «Yo también me mentí», admitió. «Y me cuesta entender por qué me tomó tanto. Pero ahora solo sé que no puedo imaginarme lejos de ti. No quiero». Iván le tomó el rostro con ambas manos. «No hace falta que entiendas todo. Solo que sepas que lo que siento por ti es real, que si me dejas, quiero caminar esto contigo, paso a paso, sin esconderme». Mateo asintió, con la emoción brotándole de los ojos. «Te dejo, pero solo si me prometes que nunca vas a soltarme. Nunca». El beso que siguió fue diferente a todos. Fue un beso que llevaba el sabor de las palabras no dichas, de los años contenidos, de la verdad que por fin había encontrado su forma. Después, se quedaron abrazados, mirando por la ventana cómo el cielo se teñía de azul profundo. Las primeras estrellas comenzaban a aparecer, una a una, como si recordaran aquella noche en que todo cambió. Y entonces, sin buscarlo, Mateo lo dijo, susurrado, tembloroso, honesto. «Te quiero». Iván se quedó quieto. Luego lo miró, y su sonrisa fue tan grande, tan luminosa, que Mateo sintió que algo en su pecho se abría para siempre.
Y yo a ti. Afuera, el viento movía suavemente las ramas de los árboles. Arriba, las estrellas brillaban. Y adentro, en aquella habitación donde por fin se habían dejado ser, dos amigos habían dejado de ser solo eso. Ahora eran algo nuevo. Algo que ni el tiempo, ni el miedo, ni el mundo allá afuera podría borrar. Porque bajo las estrellas, la verdad se había dicho sin palabras. Y el amor, ese amor, ya no podía ocultarse.